Halo guys, kembali lagi di channel Ken Ganteng. Oke guys, kita main mobil balap lah. Oke guys, nos, oke lumayan. Di sini kita ini. Yang bisa lihat. Nah, let's go. Look. Guys, start. Oke ya guys. Ini kayaknya gampang banget. Guys, kita juara 2 guys. Guys, juara 1 guys. Kita juara 1. Guys, kita menang guys. Oke guys, kita menang. Oke guys, kita menang. Kita cobain 3 lagi guys. Ini kan sini. Guys, pencet ini. Maaf aku ya guys, kita skip video aja ya guys. Guys, dapat 5. Oke, mulai lagi. Kayak ini di pegunungan guys, pegunungan. Tadi di kota guys. Terus kita langsung masuk ya guys. Oke guys, kita juara 3 ya guys. Guys. Iya guys, kita menang. Maaf, ada iklannya. Oke guys. Oke guys.
guys. Sini kalau mau download kalian ketik aja mobil balap. Guys, kita masih belum bisa, nggak usah guys. Menang dapat bintang. Oke, di kotak guys, kotak guys ya. Oke guys, satu guys. Oke, lihat guys sekarang guys. Terakhir nih. Oke guys, satu guys. Oke guys, lagunya keren ya guys. Ya elah guys. Oke guys, kita menang lagi guys. Oke guys, kita menang lagi. Maaf ada iklan-iklannya. Ini udah level up 2 guys. Udah guys, lagi kedua ya. Sekarang ini masih belum bisa. Guys, kita main lagi satu kali lagi. Guys, 3, 2, 1 ini di perkotaan malam guys. Semuanya pada tidur ya, kita balapan. Guys. Hey. Oke guys. Guys. Mamam. Guys, kita dua gak apa-apa guys.
Kita udah menang 2 kali. Oke guys, sampai di sini dulu ya videonya. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Dah.